Kerja keras adalah kunci kesuksesan, tetapi istirahat adalah kunci keberlanjutannya. Jangan sampai lelahmu menghancurkan mimpimu sendiri. Seperti tanah yang perlu diistirahatkan agar tetap subur, tubuh dan pikiranmu juga butuh jeda agar tetap produktif. Bekerjalah dengan cerdas, bukan hanya keras. Sukses bukan tentang seberapa lama kau terjaga, tapi seberapa bijak kau mengelola waktu dan tenaga.